En los días primordiales, antes de que el sol ardiera en el firmamento, antes de que la luna esparciera su pálida luz sobre los mares, en tiempos donde solo los dioses irradiaban el fulgor en todo momento, bajo cielos cubiertos de antiguos presagios, donde los vientos murmuran secretos olvidados, la tierra tembló, tras lo que el pío Huatunos a Varunos le reveló. Oh Varunos, rey del cosmos, he mirado en los hilos del destino y he visto lo inevitable. Uno de los hijos que engendrarás con Dane sellará tu destino insalvable. Aquel que tu brillo eclipse será el que te derrocará, su furia escondida tras su brillo amable. Varunos escuchó con gesto pétreo, pero en su interior una sombra de inquietud le erizó los pelos. Pensó que Huatunos hablaba desde la envidia, pues no era él quien gobernaba los cielos. Así, desestimó la profecía y continuó con su vida, pero aquella advertencia se clavó en su alma como algo que nunca olvida. Varunos, rey del cosmos y de las profundidades, mantenía en su pecho un fuego apagado, poseedor del omnímodo poder, el tridente dorado, ya no el dios de antaño, sino un mero reflejo de su glorioso pasado. En la cúspide del árbol Dios, donde el palacio divino se alzaba, donde las ramas tocaban lo eterno y las raíces hundían en el infierno, Dan, la madre fluvial, se estremeció en los dolores del parto y regalo de los frágiles mortales, lleno de ofrendas tenía su cesto de esparto. Así pues nacieron 3 niños cuya luz cegó a los cielos, eran un eco de lo que el mundo necesitaba desde sus primeros anhelos. Lugmi, el radiante, con luz celestial; Haila, radiante plata de brillo sin igual; Weilnos, más tenue, más noble y leal. El niño radiante de ojos verdes como el musgo heredaba de su madre su ardiente cabello, pero de su padre la fuerza y orgullo. Era como aquel viento que trae la cosecha en su cálido murmullo. El resplandor de Lugmi convirtió el eterno ocaso en mediodía. Se alzó sobre todo lo conocido, casi como una rebeldía, y su resplandor superó a todos los astros aún no creados, cuya dorada irradiación eclipsó el fulgor de todos los dioses elevados. En la ausencia de sol, donde solo los dievas alumbraban, la luz de Lugmi convirtió las praderas en esmeraldas vivientes, hizo que las flores abrieran sus pétalos eminentes y que las bestias danzaran en los campos entre las gentes. Fue en su luz que Varunos vio, por fin, el peso de la profecía que lo había marcado. No había duda, el niño que nacía será todo lo que decía la profecía, quien rompería el ciclo eterno del poder, quien derribaría a un dios que ya no era lo que fue. Aún preso por la ira, su prudente senescal, Bergimos, un sabio consejo le dio agarrándole la mano. Oh sabio rey, no te dejes llevar por el miedo, y a los demás dioses pide consejo, pues ellos te ayudarán a calmar esa mente que llena tienes de enredo y convertir tu dicha en un justo y digno manejo. Mas en el corazón de Varunos, antes sabio, antes justo, se estremeció por la semilla de la oscuridad que había asimilado con empeño, y el temor de ser derrocado lo atormentó en la vigilia y en el sueño. ¿Qué destino me aguarda?, se preguntó el soberano que todo resguarda. ¿Es mi propia sangre la que forjará mi caída? Y en su mente surgió la duda, y en su pecho creció la tormenta, nunca dormida. Escuchando a su consejero, llamó entonces a los dendrevas, aquellos cuyas voces eran sabias, aquellos cuyos ojos veían más allá del tiempo. Se sentaron dentro del palacio del árbol Dios como un cónclave, y Varunos les expuso su inquietud tan grave.
Serona, la que reina sobre las estrellas aún no nacidas, habló con la voz de los cielos. No temas la luz, oh varunos, pues sin luz no hay camino, y sin camino solo hay sombra sin destino. Uatunos, el de las runas antiguas, tocó su bastón de avellano y dijo: la profecía es un río que fluye, pero quien trata de desviar su corriente solo retrasa su curso evidente. Dane, aún exhausta en su lecho, con el amor de madre en su voz, susurró: es un niño, no una amenaza, un alma pura, no un usurpador. No lo temas, ámalo como su padre, mi gran gobernador. Vergimos, su senescal, su mejor amigo, mayor confidente de voz elocuente, dijo con solemnidad: el relámpago brilla en la oscuridad, pero solo el necio lo desafía. Deja a Lugmi crecer, en tu hijo confías. Hasta a los genivas, el dios del océano consultó, pues al consejo divino también los reclutó. Perkeni, la de la espada ensangrentada, habló con voz guerrera: todo rey debe enfrentar su destino, pero si el rey no es un firme monolito sino rocalla, ya habrá sido derrotado antes de la batalla. Sobelios, el que teje fuego astral en la brisa, alzó su cálida voz y cantó: el alba destrona a la noche sin guerra, la canción no teme a la armonía, pues ella es la voz de esta teogonía. Pero Varunos, si bien escuchó, no quiso aceptar, y de pronto sus ojos, verdes como la vida, rojos como la sangre, se tornaron. Su temor se volvió ira que no pudo evitar, su ira se volvió decisión, y una terrible idea aceptó sin dudar. Si la profecía ha de cumplirse, entonces arrojemos a la luz al océano, donde su brillo no lo vea ningún dios ni ningún humano. El dios del universo, quebrado por su propia sombra, decidió sellar su destino con furia, cerró los ojos ante su amor con penuria y traicionó a su esposa, la diosa que brotaba vida en cada centuria. Dane aún ignoraba la trama del destino, pero su corazón latía con la fuerza de la naturaleza, y con todo su amor esa última noche consumó con su marido entre la maleza. Pese a su profundo amor por Dan de rojos cabellos, supo engañarla, encerrándola en las profundidades, en las raíces del árbol dios, donde ella no podía usar sus habilidades. Y así, entre sombras y engaño, envolvió a sus hijos en una sábana con gran amaño. Con labios amargos, llevó a cabo su decisión, sin dudar ni con amagos. Los gagontos siervos de su señor le ofrecieron: oh Minepono soberano, deja que le echemos una mano, pues usted no debe mancharse, lo haremos nosotros para que no deba preocuparse. Mas Varunos, aún amando a sus hijos infantes, le dijo a los gigantes: cuán terrible lo que debo hacer. Me duele en el alma, pues yo los vi nacer, pero dado por lo que van a padecer, mínimo merecen que su padre sea quien lo deba hacer. Dan, desde su prisión bajo el árbol dios, escuchó el murmullo de los fuegos fatuos, que le contaron la verdad con versos amargos, y su dolor se convirtió en ríos de lágrimas, ríos que brotaron a la superficie, que recorrieron el mundo. Ogbella, la dragona antigua, la fuerza de la naturaleza encarnada, oyó el lamento de su dómina y al árbol habló casi como si fuera una doctrina. Árbol dios, rey de raíces y savia, abre tus entrañas y libera a Dane, pues el mundo llora y la madre sufre, deja que lo subsane. El árbol dios escuchó y obedeció,
y sus raíces se separaron y un camino apareció, dejando que Ogbeya descendiera a los abismos. Con su fuego sagrado quemó las cadenas de Danne. Danne emergió del exilio, montada sobre la dragona. De los niños ella era su auxilio, y en lo alto del cielo vio la luz dorada de Lugmi, que aún envolvía los bosques y montañas. Weilnos, de pelo castaño, Jaila de cabello plateado, los hijos del mar y de lo creado, pero Lugmi, el más brillante, era el poco considerado. Fue él el que más miró Varunos con atención, el que desbordó su corazón de ira y desesperación, y así, Varunos, el de ojos como el fondo del mar sin luna, se aproximó al borde del abismo. Las nieblas del océano ondeaban bajo sus pies como velos de muerte. En sus brazos yacían sus hijos, aún dormidos, envueltos en suaves telas, inocentes de la condena que pesaba sobre sus nombres. El dios levantó los brazos, dispuesto a dejar caer a los recién nacidos al océano del no ser, donde ni canto ni recuerdo habitan. Pero entonces los miró. Sus rostros, tan puros, tan ajenos al destino trazado, brillaban con la tenue luz de la esperanza no dicha. Los ojos de Varunos, rojos como el infierno, en verde recobraron su esplendor. El temblor recorrió sus manos. Su pecho, endurecido por el temor y el deber, fue herido por una lanza invisible, el remordimiento. ¿Qué estoy haciendo?, susurró con voz quebrada. Que los cielos me fulminen si vuelvo a engendrar pensamiento tan oscuro. Y con lágrimas que ningún dios jamás había derramado, envolvió de nuevo a los pequeños con ternura temblorosa. Giró sobre sus talones, presto a regresar y liberar a la desdichada Dan. Mas de pronto, un aullido de viento precedió la aparición de la madre. Danne llegó en un arrebato de angustia y furia sobre Ogbeya, creyendo que el crimen había sido consumado. «Devuélveme a mis hijos», gritó, con ojos que eran relámpagos de dolor. Y en el forcejeo entre el amor y el temor, entre la madre y el padre, las telas se rasgaron. Los retoños cayeron del regazo divino como estrellas arrancadas del cielo. Dan, veloz como el río en crecida, fue por ellos, pero solo logró alzar a Lugmi entre sus brazos. Weilnos y Jaila, aún envueltos en su pañal de lino, descendían al abismo. Entonces Varunos, soltando su objeto más valioso, su tridente, se lanzó tras ellos como un rayo viviente, recogiéndolos en sus brazos con fuerza. Pero el tridente, dotado de alma ancestral y protector de su señor, interpretó el movimiento como agresión. Creyendo que la dragona Ogbeya había intentado dañar a Varunos, lanzó un relámpago que surcó los cielos sin orden ni mandato. Y así, el arma divina, en su celo ciego, fulminó a Ogbeya, que cayó envuelta en fuego y silencio. Mas de Ogbeya cayeron sus últimas lágrimas de fuego, y de ellas nacieron los Ogbeyes como si fueran un ruego. Pequeños dragones, guardianes del mundo, que envolvieron a Varunos en un torbellino de alas y llamas, cegándolo por un segundo. Mas Varunos, ciego de arrepentimiento, acudió a su esposa no para atraparla, sino para suplicarle perdón. Sobelios, el hermano de Varunos, fue quien vio la huida de Danne y con su mano de estrellas luchó contra su hermano, al que siempre amó pero que ahora era un villano. Los vientos se alzaron, los espíritus del bosque danzaron, y la naturaleza se rebeló contra el dios que había olvidado su esencia, mientras Danne corría de Varunos, lejos de su influencia. Danne huyó con Lugmi por todo tipo de rumbos, y por 12 días y 12 noches corrió dando tumbos. Cruzó las praderas de Campo Estrella,
Atravesó los montes negros, escaló los montes luminares y se adentró en el infinito bosque de los dioses. Al final de su agotadora huida, llegó a los montes dorados, donde la misma naturaleza alzó un palacio como gloriosos invitados. Varunos, al ver todo esto, quedó en silencio. Sus ojos en lágrimas se inundaron como perlas que reflejan la culpa. En los montes dorados creció el niño de fuego, el infante radiante, Lugmi, cuyo cabello ardía como la llama imperecedera y cuyos ojos, dos esmeraldas vivas, resplandecían con nobleza. Dichosos eran los bosques que acogían su risa. Por su luz tornábanse más verdes los valles, más grandes y fragantes las flores del campo, y más alegres los animales que danzaban en su honor. Danae, su madre, lo meció con ternura sin medida, cantándole dulces melodías con su arpa de vida, la misma que, en los tiempos remotos, hizo brotar los ríos, siempre a ella devotos. El infante divino, aún en su cuna, mostraba su temple. Ni la noche ni la tormenta lo hacían temblar, pues su risa era el eco de un destino sin par. Mas su fulgor debía permanecer oculto, pues los ojbeyes, con su velo de alas y brumas, envolvían los montes dorados con su manto arcano, un baluarte contra la mirada de Varunos, el soberano. En el mundo más allá de la dorada cumbre, donde el sol jamás se alzaba sobre la tierra, el ocaso eterno teñía los cielos de ámbar siempre anaranjado. Un cielo crepuscular, sin dueño ni señor. Mas cada vez que el niño lloraba, en todos los rincones del mundo los ciervos berreaban para que Varunos, con su oído divino, no lo oyera, sabiendo de su refugio santo, mas nadie así lo quisiera. Danae y su hijo no moraban en soledad, pues el palacio de piedra y árboles, donado por la misma naturaleza, se alzaba majestuoso entre las montañas doradas. A su lado habitaban las danuyas, doncellas del río, de risas cristalinas y cabellos de plata, y los drubas, ancianos de la floresta, guardando los árboles con ramas poderosas, todos ellos fieles a su dómina fluvial, sirviéndola siempre con un amor especial. Mas entre todos, uno fue el más leal a Lugmi, un ojbeye distinto a sus hermanos, de escamas blancas como la bruma matutina, casi nacido de la harina, pequeño y veloz, corriendo de esquina en esquina. Lugmi, en su lengua infantil, lo nombró Brumoso, pues a ésta le recordaba una criatura inquieta en el palacio de piedra. Siempre vigilante, su fiel guardián, impidió que el niño ardiente cruzara los límites de su dorado refugio, donde el peligro acechaba más allá. Cuando el niño creció, le fue dado su divino don, un instrumento de destino y gloria, un sousafón de oro celestial majestuoso, cuyo eco hacía temblar los montes dorados, como un canto religioso. Danae, al verlo, sintió su alma quebrarse, pues en aquel instrumento reluciente recordó la tuba todopoderosa de Varunos, semejante en forma, semejante en poder. Lugmi, incansable explorador, danzaba entre las bestias del bosque, encantaba a los ciervos con su melodía sin parar. Las flores se abrían a su paso, nadie lo puede negar. Mas cuando el niño dormía, Dan, en la sombra de los árboles, lloraba en silencio el recuerdo del pasado, el amor perdido y la traición de su amado. De su llanto nació un río inmenso, un testimonio eterno de su dolor intenso, cuyo inmenso caudal recorría toda Meridia, serpenteando entre bosques y praderas, provocando en otros ríos del mundo la envidia. Lugmi no temía a la noche, ni al trueno, ni al rugido del viento, ni al lamento del bosque.
mas sí temía la voz de su madre, cuando con severidad le llamaba al orden. Aprendió el arte de la música divina, los secretos de la armonía y del ritmo, mas en su pecho ardía la inquietud por conocer lo que yacía más allá. A menudo se acercaba al velo de los ojbeyes, desoyendo los susurros de los sabios bueyes, y con anhelo miraba más allá, deseando ver lo que el mundo guardaba. Mas Dan, con sabiduría y temor, le prohibía cruzar aquella frontera, pues sabía que si Lugmi salía, Varunos lo hallaría con su ojo severo. Lugmi, obediente a su madre, jamás cruzó el velo de dragones, mas su alma ardía con el fuego de 1000 canciones. Entonces alzó su voz pura y clara, y a la misma naturaleza preguntó: «Decidme, danullas de risueñas aguas, hermosas doncellas de ríos danzantes, ¿qué yace más allá de estas cumbres sagradas? ¿Qué ocultan las cascadas en tierras distantes?» Y las danullas con risas de espuma susurraron desde sus fuentes cristalinas: «Allende los montes dorados hay ríos vastos como los cielos, océanos que besan el horizonte y mares tan hondos como sueños eternos. Las aguas cantan historias antiguas, con voces ocultas en susurros tiernos». Mas aún no bastaba para su alma inquieta, y a los drubas, los sabios árboles, el niño de luz preguntó como un gran poeta: «Decidme, viejos guardianes del bosque, que habláis en susurros con la brisa eterna, ¿qué hay en los bosques donde mi madre no reina? ¿Qué secretos murmuran los vientos lejanos?» Y los drubas, con hojas temblorosas, respondieron con palabras hondas: «Más allá del refugio sagrado se alzan bosques sin fin, Lugmi, troncos que alcanzan el cielo dorado, sombras que ocultan un sino callado. Allí corren criaturas jamás vistas y raíces beben de fuentes perdidas». Mas aún no hallaba paz en su mente, y preguntó a las aves del cielo, al ganado que en el alba pastaba y a las bestias que en la noche cazaban: «Decidme, viajeros de la vasta tierra, ¿qué ven vuestros ojos cuando os alejáis? ¿Qué aromas traen los vientos lejanos? ¿Qué se siente al correr por otros veranos?» Y el águila, que en los cielos moraba, y la liebre, que en las llanuras corría, y el ciervo, que bajo las hojas dormía, todos hablaron con voces distintas. Los vientos llevan perfumes extraños, de flores jamás vistas en estas colinas. Los montes son como gigantes de piedra dormidos, praderas que te dicen todo tipo de cumplidos. Mas cuanto más oía, más ardía su deseo, y más fuerte era su anhelo inquieto. Así preguntó a las flores que nunca viajaron, a los insectos que en la huida de Dané participaron, a las piedras que callaban los siglos y a los vientos que todo lo habían visto. Mas cuanto más sabía, más desconocía, y cuanto más escuchaba, más ansiaba. Entonces comprendió que sólo aquellos que existieron desde la era primera podrían dar respuesta certera. Con pasos firmes escaló las cumbres, hasta donde la nieve besa el cielo profundo, donde las rocas recuerdan el alba del mundo. Allí, en el silencio de las alturas, Lugmi habló con voz de trueno: «Oh, sabios montes dorados, guardianes de la memoria de los dioses, decidme lo que mi madre calla. ¿Acaso mi destino es quedar tras esta muralla? ¿Debo permanecer en este refugio eterno o cruzar la barrera y hallar el mundo externo?» Y los montes, con su voz profunda, tronaron su verdad al propio sol. «Lugmi, nacido de luz naciente,
No fuiste creado para permanecer eternamente. Eres el sol que los dioses han traído, la melodía que aún no ha sido oída. Tu senda no yace en nuestra sombra, sino más allá, donde mucha gente te nombra. Ilugmi escuchó y su corazón ardió. Esa noche, cuando Brumoso y su madre dormían, el niño solar, con pies ligeros y un alma vasta como el más noble de los caballeros, cruzó la barrera de dragones y salió al mundo desconocido por 1000 razones.